Hayungo tabuk belaino chacharara nanglai tongmani jora. Corona virus ni akarmung, lockdown ni bagwi samung kwrwi, ajimung kwrwi, chamung nwngmung kwrwi, baksa buini hao kwchai tongbaikha. Obo hai dalbidal jwngjalni bisingo se Tripura hasteni tong halokhe teibo se uanajaknai patimung nukjagwi tongkha. Thangnai talsa swkang Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio nokbar watwi bang gudri kotor kwlaiwi nok nukhung ari baikha kwbangkuk borokrokni. O birimani kothomano pogwise mayakhun hasteni lukurok. Nok nukhung arijakrok nok se swnamwi mayakhun. Haino hai tini May talni 6 salmari swrang salo watwi nokbar kotor phaiwi Gumoti Hangkor Omorpur RD block o khopjak Dulukma kamio tongwi tongnai kwrwijakrokni nok nukhung khujli kila phila kwlai kwlangjak baikha nokbar watwio. Tabuk Dulukma kamini kwrwija lukurokni khorok bomna sudu nukhung khunjli kwrwikha. Watwi nokbar aswk khe choprokha, thangnani bagwi chuki tola doglam beser basaro se ma huijak laisio. Aswk simiya baksani saka dukhubo mankha. Patimano twi nok nukhung baijak arijakrok saka. Nok bahai khe baima kwlaikha sagra di. Oh, nokbar kotor phaiwi bailangkha. Biyang rok khar yok laikha. Khat tola rok ma halai laha. Baksa ba buphang nang laha. Oh, tabuk lockdown jora o khe bahai khe tin rok boro jaga bahai khe rang rok ni bepar rwile bahai. Sagra manliya kho, bwtwrwng wngba. Oh. Kwmwi nini bumung twmang bo sagra? Durjo Kumar. Ha? Durjo Kumar. Oh. Oh, tak o nokbar watwi je baimani norok biyang digi khar yok laikha kisa sagra di. Nok hing dok lama o khe tong pa. Oh, hwnkhe je oro jagani local ni SDM rok omo hai rok le phai nai phiya kho de? Nai phiya kho na? Call khaimani phaiya kho. Oh. Khe tabuk norok lockdown jora o boro jaga, so, rang rok bahai, rang puisa rokni bepar khe bahai? Bahai khe pass manliya kha ang ba. Ai norok nokbar watwi phaimani bahai khe khar yok laikha? Bo bo samle kahai yang waisa waisa kahai jani jani sakpro jang nai le ha kahai. Hwnkhe tabuk lockdown ni bisingo norok boro jaga rang rok nawi khailaini chong tong? Bo bo samle ko subani rok manai kha, suba tamo khai phainai kha, ang bo se sagra manliya ko. Hwnkhe government rogo tabuk omo hai rogo le information rok ri rohor laikha? Rohorya khna. Chubachu to nango. Tabuk lockdown jora rogo. Chini parani khorok bwswkni baikha. Sisi. Nok khna ka kisa pha ani swk dorong wngya gwja ta buini ba. Oh. Ani dorong kuwa ha. Nini bumung kisa sai khna rwgadi. Bikhub Dohori Jamatia. Bahai khe boro jaga rok kharwi yok laikha o nokbar phaimani bisingtwi? Nok singo no tonglaio, busuk, bwsa tongo, bwhwi tongo. Tei bahai bahai wngkha? Chwng khe chuki tola hai ma tongo. Chuki tola o? Khe nokbar rok thagwi, domsa no nokbar phaimani, khe nokbar thagwi pore nai nai khe yang khaksa kwrwi kha, nuka rok kwrwi kha khe, mairung rok to si pai bela ha. Nokbar bisingo se mairung khe bol ma tong sio. Mairung khe kwrwi oro bisingo rajak. Je tongmani no kisa bol akang ma tonglai ha. Khe tabuk lockdown ni jorao rang puisa rokni bepar le bahai? Rang puisa to kwrwi no. Hwnba tabuk tini khana rok tonglaimani se osubida wng tong ta. Engkhe oro jagani local ni SDM mani hai, omo hai rok le information rwlaikha? Tini sing tongo bo ta gonta kaisa khosi tang ba, thangnai hinle tiyar khai tongo, kaisa tongwi thano. Hwnkhe chubachu to nang, belai se nang tongmani. Nang siya don. Bahai khe rang khaina mani nok tabuk ma. O somoi rok lockdown somoi rok. Swrang sal phungni dam 8:15 ni simi dam 9 swk tamni jorao obo hai patikha nokbar watwi kotor phaiwi. Borok tabuk jotono chubachu nangwi tongo. Patimani koktwma rohorjakha amchaini SDM tei Tahsildar no. Koktwma manma jora twi borok sokya kok hwnwi bo sawi mankha.